Umukozo kivuye mu rivuga gukoza, bisigura umudiho ukojeje, nico civugo c'isabukuru izoba igenekerezo rya 4 Mukakaro mwaka w'2021 kuri Entente n'umugwi Amagaba. Ibi bikaba vyamenyeshejwe na Claude Niyuhire asanzwe arongoye ibikorwa vyo gutegura iyo sabukuru. Hari kuri uyu wa mbere igenekerezo rya 7 Ruheshi i Bujumbura kuri Hotel Le Chandelier. Mu ijambo ryiwe ryo gutanga intumbero y'uyu munsi, Niyuhire Claude akaba yabanje gushimira ababafashije kugira uyu munsi utunganywe neza, agashimira imigwi n'ababateye iteka uyu munsi, aho ashimira Intatangwa, Ihunja, Gishora, Abagumyabanga, Miss Burundi, Padiri Ntabona, ndetse n'uwaserukiye ubushikiranganji bw'inkino n'imico kama n'abandi. Akaba yamenyesheje ko iri ari iyugururwa ry'isabukuru bimirije mu kwezi kwa Mukakaro igenekerezo rya 4 muri uyu mwaka. Kurikirana Niyuhire Jean Claude. Iyi sabukuru rero twayise Umukozo. Hariho benshi iryo jambo basa umengo nabaryumvise irya mbere, ariko ijambo rifise ishingiro, ni ijambo rifise isiguro. Kanya kanyu baraza kugira ico muryumviseko. Iri sabukuru ryatunganywe mu ntumbero y'uko imigwi kuko Amagaba twokwisangiza inturire nk'uko vyama biba, ugasanga mu migwi yacu umwe wese arikorana, ariko ugasanga twese dukora bimwe. Mbega twese dukora bimwe, ivyo bimwe byose dukora, umwe wese akora ukwiwe, dukorera ikintu hamwe, vyogenda gute, vyotanga iki? Hari amasabukuru atandukanye ahuza abana bariya. Mbega mu karanga k'igihugu, abo bagira iby'imico kama, tugiye hamwe tugatunganya ico kintu, urubogo rurimwo n'uru uretse ibindi bintu, inyungu ni uko dushaka gukundisha akaranga abana b'Abarundi. Padiri Ntabona ni inararibonye mu bijanye n'imico ndangakaranga vy'Uburundi. Mu ijambo ryiwe yashimiye cane uyu mugwi Amagaba ku bijanye n'uburyo uriko urakora, akamenyesha ko bakwiye nyabuna kubandanya bashiramo inguvu, na cyane cyane ko urwaruka rwinshi ruriko rurishinga imico y'abazungu no gushaka gusa nabo, ngo nyabuna ahubwo babandanye bakora kugira ngo ibikorwa bakora bishobore gufasha Abarundi kurera abana babo mu ndero ndundi. Kurikirana Padiri Ntabona. Nta kimera mu gihugu giteye, kubera ko hatari icyo nokwita isi nziza iheza igakundisha umurima. Kurya umuntu atabira, niko imico ikeneye gutabira igihugu. Twabamenyesha ko ibi birori vyari vyatewe iteka na nyakubahwa Renova Ndiho Kubwayo, umuhanuzi mu bijanye n'akaranga mu bushikiranganji bw'inkino n'imico kama n'iyinjizwa ry'Uburundi mu karere ka Afrika y'ubuseruko, abaririmbyi batandukanye, imigwi y'imico ndangakaranga, Miss Burundi n'abandi.